umukobwa mwiza. Ababyeyi bari aha bakuru ni abakobwa bake beza bagize ingo zitunganye. Mumaze kubibona cyane? Siko babyeyi, ni ukuri. Ni abakobwa bake beza bagize ingo zitunganye. Kubera iki? Ubwiyemezi aza yamagira ngo ubwiza bwe burahagije gusa. Ni abahungu bake ba prospera bakiri bato ngo bige batsinde babe bafite amashuri meza ibintu bitwanganutse neza, ngo narangiza aguma aguge upi aza yicara yareba ubuhanga afite, yareba ukunda arimo ara prospera, akamagira ngo ivyo gusa birahagije, akibagirwa ko hari ikindi kintu, hari supernatural factors, hari ibindi bintu bitoboneshwa amaso umuntu aba akeneye kugira ngo agire success yifuza. Ayo mukubise nkerese ni barayiwe ayanje se barayakubita ntaco ndakora jewe ngo ngihaguruka gasinzi niba mva hana amahoro cyangwa nimba binanirana. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, Imana iguhe umugisha kandi kugirire neza. Ukoreshejwe n'Imana uyu mugoroba, Imana ihimbazwe kandi kongerera amavuta isubiza aho ukuye kugira ngo n'ubutaha tuzongere tugaburirwe indyo nziza nk'iyi. Imana ibahe umugisha mwese abatambye igitambo cyo gutarama nimugoroba. Nta gushidikanya ko byanze bikunze hari umugisha muri bubona. Nukuri umuntu mwicaranye ongera umuramutse tumugoroba mwiza, umugoroba mwiza. Imana ibane nawe. Duhaye ikaze umuyobozi wa gahunda, nawe turakunezererewe nshuti y'Imana. Imana iguhe umugisha kandi kugirire neza. Turaca subiramo ko dufite igiterane kizatangira kuwa gatatu tuzakora amateraniro bisanzwe, ariko kuwa kane tugira amahugurwa azahera mu gitondo saa 3. Ku cyumweru nka none tuzaba turi kumwe n'abashyitsi kabisa batandukanye, kandi ni n'umunsi wa anniversaire ya Calvary. Je nayitangiye anniversaire
imyaka 6 anniversary. Ndashima Imana kubw'umukozi w'Imana peruka mu wawe uravyibuka ngira ngo madamu yari atwita umwana wa mbere ubarangana ate mu wa mbere secondaire nuko abantu baza basaza mu mayiriye Imana ishimwe. Ndagushimiye ufite umudamu mwiza cyane wita ku bashyitsi nawe n'umukozi w'Imana. Turanezerewe kubana nawe hano mu iteraniro torero ryacu kandi ryanyu namwe. Mumeze neza? Quit laziness and set your destiny properly. Uva mu bunebwe akazoza kawe ugapange neza. Uve mu bunebwe akazoza kawe kabone kugira umurongo upanze neza. Nta kintu na kimwe kizishira ku murongo utagishize ku murongo. Hello. Abantu mzee rugaje turwaye kaze mzee ubarike sana. Abantu bategereje umusaruro nawe urabategereje. Umusaruro nta pressure uriho urahura tuje utegereje abazawuhiga bakawugeraho bakawufata. Abantu nabo baririya mwumvike ikintu. Abantu baririya bategereje ko umusaruro ugenda kandi ntugira amaguru. Kugira ngo ugere ku musaruro bisaba kuvunika ukarara wicaye ukagenda cyane ugaterana amateraniro abiri abandi bateranye rimwe bakiyorohereza ngo uruva ndasenga ni mugoroba ngomba kuruhuka kaguma kirambura gusa mu gitanda saa 5 saa 6 kajuka karya gasaka amaryama akarambura amaboko n'amaguru kuwapfuye ngo nibwo ngo aruhuka neza. Hanyuma uwo warambutse gutyo nundi waje mu gitondo kugeza nimugoroba urya wa nimugoroba gusa agakenera ngo abone umusaruro umeze nk'umuntu waje mu gitondo hano ararushe ntigeza ataha kuko hatuye ni kure aricaye hano yabuze n'ibyo kurya cokoze nimba yabonye yakoze igitangaza yanyoye fanta hano aricaye arategereje umubiri urananiwe mukanya nituja gusenga aratangira sirimbe bukeya natangira gukoma amashi abarananiwe akanwa kume kubera ko ntiyariye. Hanyuma wowe uri Imana wohemba nde? Kweme muzamumera gute? Wowe uri Imana umwe yakoze aravunika wowe uri Imana wohemba nde? Ntitugiye gusenga mukanya abantu urabwira abantu ngo basenge bagenda zazamaza n'izina rya Yesu ngwayi ngomana we ubundi Mana mu izina rya Yesu ndavunagura ndatwika ndasunika ndakandagira ndafujagura ndakubita hasi ndakura hejuru ubuzima bwanje ndabuzitura ndabukura amaboko y'ibiri ntavuge ni asofege. Wewe usubizande mbabazi wewe uri Imana usubizande. Ubu hari abantu biyambariye utubutura ngo barakurikira online yambariye akabutura ka relax n'isengeri bene iki gisengeri kinini ngo kitamukoraho ngo relax
imba yari yahambiriye umusatsi yawe uhambuye kamambiri, yasize amaguru ameze nk'irindazi, ibirenge bigize nk'irindazi, ngo amavuta niyo amufashe, olive oil ngo nizifasha umuntu kuruhuka, karamagenda buri ngo arakurikira online. ariko barababeshe gutya, barababeshe. Ntanyandamira nabonye hano materaniro, zamura ikiganza mama, ari dore wawugira nk'iso. Yarancumbikiye iminsi 3, turasenga, arancumbikira mu gitondo akantekera, saa sita akashirira amazi muri dusha akangaburira, iminsi 3 dusengera Byiringiro. Abantu gusa abandi bazabona bene bari abagabo byagenze gute kandi azi gucumba biteye ubu. Hari abagore bazacumba ibitsima idahiye, irimo ibintu kutomenya, ibiryo bivanga bipfuye. Yakoze iki? Umusaruro uragutegereje kugira ngo uvunike ubone kuwugera. Ibyo bintu wigize byo kwigira uko wigize ni ukuri ntabwo bizoguha umusaruro. Abantu bakeneye kuguma kuvuga uko bavugaga. Hari abantu bazaja kuvuga kagarama ngo uzove mu buzima bwanje, ngo na telefone yaje uzoyibagirwe, ngo akajagari kawe, ngo ubuzima bwawe ngo bupfuye, kazatsindagira zatsa na zapfa zajwe jwa ze gatsindagira. Hanyuma nijoro kaje imbere y'Imana ngo wantabaye, umejiroga mwenyewe. Ntabwo Imana izisubiza bakiba uri inzererezi mu buryo bw'umwuka. Naze kuvuga rya jambo ritakiba. Tubone inkotanyi kugira ngo zifate igihugu, byazisabye gupfa zirazuka. Murabyemera cyane? Bagazabwira umuntu ngo turabizi ko haduye ahari, ariko genda mwurire mwiruke. Bakabwira atari uriya musozi wose uteze za mine, ni mwiruke. Hari aho bagazabohereza inka bakabanza bakazishyira imbere ngo zibanze zije gutegura mine. Ahandi bakavuga toke nta kundi bigomba kugenda, tugomba gufata Kigali. Ni muri uyu musozi muzamuke, kama watatu watakufa, wawili watafika, tukamate nchi. Gusa natwe bagiye baduha ngo tukayobora. Ndibu kureba abasore barahaga baja kuri za social media ngo natwe ngo bareke ngo basore ngo natwe tuyobore. Uyobore ikitara kuvunye ntiwogira impamvu nyinshi zo kukirinda. Nivyo muruvize ikintu kitakuvunye ntiwobona imbaraga zikirinda nishi. Impamvu zubona u Rwanda bazagira ngo barakozaho, ntitugiye kuzuza imyaka 6 hano. Ndabarahiye wokubituriya mudamu ngasanga wamukubise turi mu gihe cya emancipation, akaja kuri leta wenyine, akaja mu rukiko bakakujwigiriza. Ariko gutusha Karuvari ngo kuravuga mu Karuvari hano, nushaka ububigramu, nushaka uzure ba Pahoro baze ngo baraza kuvuga hano, inkubi zo gukubita ntiwomenye ivuye. Kubera ko hano ibi ni ibintu twaraye amajoro turapfa vale garido trasi. Hano uzi bitutsi twatuswe. Bizimana ntabwo yateranye, yahagaze hariya kuri marine
ageza saa 4 z'ijoro antege arahari Imana igurumurije yahagaze kuri marine kugeza saa 4 z'ijoro antegereje sinzovyibagirwa papa tuzi yo twafu tuzi ibibazo byabaye ibintu byo gutobatoba ngo uraza uvuge gisore ngo uraza uvuge ni bande ngo uvuge Kazuba cyangwa uvuge Joas cyangwa uvuge Ngoga uhaguruka uvuge Ngoga mpari no kugira icyifuzo cy'iminsi 70 mpaye ngusengera kandi ayo si amasengesho wokira kubera iki hari ibintu tuziranya kangeneye ngo kuravuga ngeneye igihugu ngo uraje ugiye gukandagira ku Rusumo ngo urase mu Rwanda byagenze hari imvune bigusaba kugira ngo ugere kuri biri ushaka kugera nivyo sema haleluya atukuzwe ngo hazima rishora muzamuye ibiganza haleluya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sema haleluya Il me désauve. hari imvune bigusaba ivyo bindi byo kumenya gutekinika ngo umuntu aranyura hano muri mukubona abantu biga imitwe bagatangira ngo za company muri RDB yamara kwitangira ngo rescroka abantu akaba arafashwe iminsi y'ubuzima bwe ikabicishijwe mu murongo kubera iki arashaka resultat zihuse atavuniki sema amen amen Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu asifiwe Tellement. nivyo impamvu ngihagarara hano nkavuga mutahaye mwongorerana kuko mumeze muri tayari ni ibiguzi nageze hano mu bambere mu gitondo ndasenga ndaryama hano nkagenda ndaryama ndasenga ndaryamye ndinze nabyutse kare ariko abantu barashaka ngo baryame kare bavyuke batinze nibarangiza babona umusaruro wabaryamye batinze bakavyuka kare siko wewe urinde kugira ngo uzambare icubahiro utigeze uruhira urinde kwambara ikamba utigeze uhatanira urinde ukurakora iki what are you doing hano hari abantu bari butahe mu Bugesera mu Bugesera ariko ke umuntu uri butahe hano hafi za Remera Kimirongo mukanya arabara urumva ubona umusaruro w'abatashe abantu biteguye kurya cyane akamara iminsi 7 yose ahayarya kandi ahindura ibiryo ahindura uturyo yaryaga ngo afate ubuzima bwe abworohereze ngo azayambara akamambiri ngo muri weekend ngo agende n'igikabutura nkuko noze mvuga azagenda hagira gutya kumushuhingutse muri weekend agenda amere gutya iminsi 7 yose ni iminsi yo kurya ni iminsi yo kuryoshya ni iminsi yo kugira gute abandi nukuva mu kazi akaruhuka nivyo ariko yarangiza akavuga ngo ngomba gukontrola ikirere Zaburi ya zombela ya tao ubasha bw'Imana ndarwanirira abana bawe ndarwanirira kazoza kawe uyu mwaka mbere y'ukurangira dore ivyo zabo dore ivyo zakora Mana uzashobozi Mana uzandwanirira muri dore ivyo bizageraho nta mwana wanje uzafogewe amashuri y'abazagenda neza ubuzima bwabo buzagenda neza icyerekezo cyabo kizatwanganuka ndasenze savye ubwenge savye imbaraga savye ubushobozi savye kunesha undinde indwara undinde ivyorezo undinde guca iburyo n'ibumoso mu mugambi wawe niho zakandagira amajoro yaje nukurota Imana kumanywa nugutekereza Imana Terema tango fego kwego ndo umukobwa mwiza abavyeyi baraha bakuru na abakobwa bakebeza bagize ingo zitunganye mumaze kubibona
cyane siko bavyeyi ni ukuri ni abakobwa bake beza bagize ingo zitunganye kubera iki ubwiyemezi aza yamagira ngo ubwiza bwe burahagije gusa ni abahungu bake ba prospera bakiri bato ngo bige batsinde babe bafite amashuri meza ibintu bitwanganutse neza ngo narangiza aguma aguge upi aza yicara yareba ubuhanga afite yareba ukuntu arimo araprospera akamagira ngo ivyo gusa birahagije akibagirwa ko hari ikindi kintu hari supernatural factors hari ibindi bintu bitoboneshwa amaso umuntu aba akeneye kugira ngo agire success yifuza barasheviwe Atukuzwe. uko abantu bazari ntumurabe haguruka shangwe ina hano fijwasa uko ari abantu uko uyu muhungu nawe ni mwiza uko uri mwiza papa uko uyu muhungu nawe ni mwiza uku yotereka ya misatsi akazayigira nk'amahurungure akambara n'ikabutura n'imirundi yeje ndayizi ntabwo ari mibi yo kwambara n'ikabutura kandi yo kwambara yoshira n'amatatuwaje ahangaha kandi tacu dubwuse rwose uko ari abahungu bazamuriye bose uko uyu muntu afite ubwenge bwose biriya vyuya umuhungu mutoya afite ubwoba bw'ubuzima bw'iki yatuje agashaka ubuzima yaje nagenda aje Sudan aje gucuruza ibitenge nagenda aje hehe yashatse visa akaja gukora biga abandi bazabakora buriya bwoba afite bwo kwiyahura ngo ari yahura sirimba nk'umusaza akubita umutwe hasi bizagenda gute hari ikintu nasomye ejo bundi igitabo kirambwira ngo sha reba neza microphone sinzi uko ihindutse kirambwira ngo umuntu utaratunga amafaranga ngo azagira ngo none amafaranga niyo akeneye kugira ngo anezerwe abantu batarayabona bazagira ngo boyabona nibwo bonezerwa dore ntabwo amafaranga ariyo nkomoko y'umunezero n'ibyishimo cyane cyane umunsi uzosarura nutabisara ibi bintu ukabihagararamo neza ukitwararika n'amadisipline yaje ukayakora umunsi umusaruro uzobona wibi uzonezerwa kandi reka nkubwire abagaza avuga se urumva ibi ni biki ni umusazi bazovuga ati bya bintu nyamara wa muti pariseri cyane Imana igomuje Bwana Yesu asifiwe atukuzwe murabizi hano Karuvari ntiturageraho tugomba kugera ariko dutangira ariko aba message ni anniversaire niyo mpamvu mvuze ibi bagaza bandika bakavuga ati wewe umuhungu wasaze ko murakurikira ubuhanuzi vuduka muri inyuma ya vuduka ni iminsi mikeya tubahaye umwaka umwe nyuma y'umwaka umwe azabata yigendere muri Kenya birangire muzokorwa n'isoni that's why niyo mpamvu mbagomba icubahiro mwabasaza haleluya mwabavyeyi baba mama niyo mpamvu mbagomba icubahiro Hambereye umwambaro mumbere umwambaro noneho ganiho naza mvuga nk'abantu bihanganiye ivyo bagatega ibitugu bigakubitwa bagatega inzara zigashya hanyuma ngo kuraza kubavogera ngo binjiremo ako namwe nze mbabwira ibintu muza mujamo ngo ko murahamagara basenga ngo baze mu ngo zanyu nibarangiza nibamara kukwita umurozi utangiruza tugiye gusenga mw'abakristo ba Karuvari haleluya umusaruro utegereje kubanza kuvunika tuzowugeraho bikoroheye ukushaka kuworoherwa kiri ushaka
gikeneye kubanza kubundi wewe kugira ngo ubone kukigeraho. Ariya masezerano utegereje akeneye kubanza kubundi wewe kugira ngo ubone kuyashikirizwa. Umuntu abantu bakirakara, umuntu akamarakara akamara icumweru ngo yararakaye ngo baramurwanyije ngo baramuvuze ngo hari abantu bongoreranye ngo haye bumva. Warangiza ngo ukeneye amavuta. Ariko muzi ibintu baza batuvuga nako murabizi, muzi ibintu baza bavuga. Ureke icerekezo cy'ivyo urimo bigufitiye inyungu n'abana bawe n'abagukomokaho, usubire inyuma uje kurwana n'ibishingwe. Ibishingwe woja mu bishingwe kwicukiro. Va muri ivyo bintu, hanga Imana amaso, singa. Hallelujah. Singa. Pray. Yes. Expose your heart. Fata umutima wawe usasa imbere y'Imana, uwanike. Imana iture, itotore, ivanemo ibitokozwa, ivanemo ibishingwe, umutima wawe utungane. Zobele yakavogeni zogeda. Dila solari go. Aho wicaye ugiye guhumiriza ku maso yawe, ubwira Imana ngo Mana, aho ushaka kugera nta mbaraga zihangeza mfite, shoboza. Ahantu ushaka kugera nta mbaraga je ubwanje mfite zohangeza, shoboza. Imbaraga zihangeza, imbaraga zingeza kuri urwo rwego, imbaraga zingeza kuri iriya dimension, imbaraga zisingira biriya, imbaraga zirwana ruriya rugamba, imbaraga zinshoboza aho ushaka kugera. Nta mbaraga je mfite zihangeza. Senga mu izina rya Yesu Kristo. Mana nyiribihewe. Aho wicaye senga mu izina rya Yesu. Mana Yesu gukeza. Tangu ala safari ya breganiza ndani ya forme. Addition de verset libre des envers. Ronga la safari ya breganida. Waila lambo la nganda la garisi. Je ne fondre de garmaso. Association des hommes pépaïstiques des eaux. Lango la safari ya breganida. Addition de farme de bresenega la Sombre de verganiza ngao. Tangu pina upaso de fe. Wigi la safari ya breganida rofoneo ba. Waibina usafari. Sombre de rifaria soba. Tangi la salafa en armoseloba ilangandwa. Da una van de la breganizandro fatigari de roba e la voa. Abolition de versenique de versene. Ruga savani ambregani da novai la voa. Ebilation de varkenise de benifane la ga. Tangu ala savani ambregani da novai. Vanite des ancêtres que ni vane roba. Tangu ala savani ambregano da novai la ga. Romagasire de visite mergene de Chagani a vandre de germe se va. Revival me sambre de ligari se va. Tangu ala savani ambregane da foneta no. Je ne vende la cabre de vestarir de notaria sofa. Taola sambre de livaria clausa no. Samuka, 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 samuka. Sombre de ligaria sofa. Rovanica ala esa oma ni vande. Vandira secret des anges. Tangu ala savani ambregani da Wake marizavena nganda cabre de verse. De verse nigre de foria soba. Angola savani ambragena dalovani bayeloba. Adoração de verkene zambila. Ruga di vandela zamba kando la sauda. Waquero sanfola. Je ne vendrai de barizanega la Chofer de hombre de pelicania. Asiwange, wange mangambo ya 4 tempos de Deus. Mana,
imbaraga mu izina rya Yesu. Figa de Barcelona la cabre de Seve. Giga da farme sempre de Maria Gala. Te fezeme de Maria. Tu iri mese de Vargene Sangao. Taola mascania fitino fe. O firastique de Bertone Vangao. Ritme de Zancerchilare mese vo. Lunga la sarvenega la tamonia vego. Figurazione de Barterere de Novagao. Angua la savania progena. Aula savina Bingu sikiono. Ishi sikituina. Aminia taona. Ahadi zinadu. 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 Naomba tusimame tafadhali. Naomba tusimame. Oh, uhoraho ni wowe mana. Ni wowe byose bihanze amaso. Watubereye ibyiringiro. Watubereye ibyiringiro. Uhoraho ni wowe mana. Churanga neza papa. Ni wowe byose bihanze amaso. Uhoraho ni wowe mana. Ni wowe byose bihanze amaso. Mugire gatoya. Watubereye ibyiringiro. Watubereye ibyiringiro. Yeganye gukosora. Uhoraho ni wowe mana. Ni wowe byose bihanze amaso. Uhoraho ni wowe mana. Ni wowe byose bihanze ngiye kubara rimwe kabiri gatatu amaze buri muntu wese avugiriza Imana karuru uko ashoboye. Hari ikintu coriduka muri uyu mugoroba. Hari icyo Imana yokora muri uyu mugoroba. Ikoresheje ako karuru ka. Ende truwa turasubira mu nguhoraho ni wowe Mana. Ni wowe byose bihanze amaso. Naje ubwanje ni wowe mpanze amaso uyu mugoroba. Wambereye ibyiringiro Mana. Uhoraho ni wowe Mana. Uhoraho ni wowe Mana. Ni wowe byose bihanze amaso.
tugiye gusenga mugendagende muri isari urabwira Imana ngo Mana hotora ukuboko kw'ibihe bimaze igihe bipfukamye mu nda. Hari ibihe bimaze igihe byaradupfukamye mu nda. Imana nyiri imbaraga ibihotore ibituvane hejuru sinzi ibigupfukamye mu nda jewe zijanje ubwira Imana ngo Mana hotora ibihe ni ubwira imbaraga zo kubihotora biveho bimaze igihe bipfukamye mu nda kubera imbaraga zawe. Turangare senga va mu bunebwe nyeganyega koresha amaboko yawe n'amaguru yawe n'ijwi ryawe urizamure ukome mu mashi usenge Mana mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe Kristo nyiribihe Tangela safani ya brogena sefani ibihe bimaze igihe bipfukamye mu nda Mana we Paula safani ya bregane sofa Paula safena brigane hotorama Togani vandali ya brogena meroge ningandora karsa feroge Paula safani ya bregane Kaisa mambo ya kosa fizote Fani mandela karfene zobe Sostofela rigarsa Paula safani ya bregane Tango dimandele fe Tongala safina mbengala darmo Harikema des enfants sur les deux Totaliste des enchères L'activement de Paula contrôle safani ya bregane dans la Kaisa formation de contrôle Paula safani ya brogane Chemin de déventation les gars Hotoribihe man Fongela sambre de divana Wangina grande la quatre fuseaux de Paula zogela safani ya bregane Wasi magambo ya sola Paula ila safina mbeu Travisement de contrôle Wasime Rotação de visita Paula safani ya bregane Atomização de base la paganonga Adoração de verterize no monde la Paula safani ya bregane Paula vandre de berizenenga Wengema Paula safani ya bregane Paula safani ya bregane Rotação de verse libre de zambe Tonga la sarvenega de borizana Tonga
la sanfonega bordero fainato. Angula saprede di Maria Saga. Chefe de Morise non galadano fa. Angula la safania breganesa di Pano. Ruga safania breganata la sa. Angula safena breganeta lo farida no. Faridiste de verse non galanda un pato. Angula la safania bregano. Rotación de verse ne brese. Prima de verse ne balena. Toga. Angua la safania breganeta via lo. Parur de ma de vaste. De no faena o. Longa la safania breganeta. Figa de sambre se ne vanga. Angua la safania breganeta. Faridiste de verse ne vanga. E devo sangambo na fa. Caride modo de façon corta vida. Rotación de verse. Transformando essa ocasião de Angua la safania breganeta. Wakiranga no caro Angola Carisse modo de controle. Não impedisse o cabo da carissa justamente. Angola safania. Trovane vana la Acariciamento de vocação prolongada. O acariciamento de controle. Transmissionamento de som que é o aguardado. Juma. Ok. Parece civil. Que chifuzo kirakomeye. Umujura habe niyo yumvise akantu gusa kanyeganyega azasohoka. Right? Yes. Haba niyo uvuze ngo we nubwo yo bakurusha imbaraga inshuro 10 azayiruka gahunga. Tugiye gusubiramo. Hallelujah. Right? Yes. Ubwira Imana ngo Mana sakurije ibi bihe byapfukamye hejuru bikanicara ku mutwe ndabisakurije. Ukome mu mashu bisakurize n'ijwi ryawuriza usenge neza kugeza ubwo wumvise ko hari ibintu bikuvuyeho wumve ko ibihe imbaraga zabyo zishize zivuye ku buzima bwawe n'izina rya Yesu Kristo. Yes. Koma mu mashu Tronga la safania katika jina la Yesu. Nagusakurishe Nisina
Paula Misina rya Yesu. Altarize mode costa gorfaha. Ottima gambo ya sowa ikate. Altarize mode control. Misina rya Yesu. Ndagusakurije izina rya Yesu, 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 izina rya Yesu. Kota vagelaga. Longela safre. Magari safre kotike de safra. Longela safania. Estazione donde le gambe la Longela capa. safania. Facultazione velo grande. Adorazione de La rignema de contre forca safra. Longela safania. Wangi la gando la gamba. Profane ganda la Tauza mambo ya nyakasi. Facultazione modelo de vedo. Watarize mode de control. Yes! Ndagusakurisha wa mihimbo. Ndagusakurisha wa mihimbo. Ndagusakurisha wa mihimbo. Ndagusakurisha wa mihimbo. Vaheshi. Vaheshi mtambo wangu. Vaheshi mbega. Katika jina la Yesu. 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 Paul Grefero. Okina ganda la kata. Profisema de contre. Wangi na ganda la garfa. Wakirere de gorsafa. Ndagusakurisha. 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 Mokere garsafa. Watangela gendorofa. Wasakshove gorsafaria. Kangu munemate gorofa. Mularisemete contre forgas. Trangola safania progana. Trangola safania bo. Ndagusakurisha. Ndagusakurisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Marihimbazo. Haleluya. Tugiye kukindi cifuzo. Muri iki gihe abagabo ko barapfapfana. Muri mukubona abagabo ngo ntagishaka kuba umugabo ngo arabe umugore. Umugore ngo ntashaka kuba umugore ngo arabe umugabo. Kandi isi kabimwemerera. Wagira ngo uranabivugaho. Isi kabirashize. Mu minsi iri imbere aho bigana nico gituma ndi mukubwira abantu ngo basenge cyane bakagira ngo none nukugira ngo nyine n'impressione no tugomba gusenga kuruta ibindi binyejana byatubaye Yego. rwose ubu ni igihe cyo gusenga kurusha ibindi bihe abandi bagaza barara mu masararo mu masumo barara mu nzuzi bakarara basenga bagapfukama kugeza igihe amavi yabo bayahisha kubera ko yabaye nk'ayihene kubera ko bapfukamye cyane naho ubu nyine umuntu n'ugupfuka minota 5 akabaricaye kandi yataha agasigaho olive oil ngo horohe ngo hamerere ariko mwaretse vre ugiye kubwira Imana ngo Mana namaganye ipfapfana mu rugo rwanje nabanje nibyanje iri pfapfana ririmo ho muri bibi ndaryamaganye ndivugirije induru mu rugo rwanje ndaryirukanye. Halo Moses baracora musamu yigaza bavugiriza Imana karuye Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ugiye kwamagana ipfapfana rihari ubwira Imana ngo Mana njewe umugabo wanje cyangwa umugore wanje abana banje abankomokaho namaganye ipfapfana ryateye isi tirizangeraho tirizagera mu wanje senga Mana Baraganiza wema. Twamaganye ipfapfana. Polariza fone mandela sarbogena. Unarigerite de sankero varigo. Toga la fanesa mbani andala. Sautika tonga ningamla karoga. Toga la sarmo trefogena. Aritomado costa solariga. Foni marterono. Nangi nangando la carta. Paralizama de consommer nel tavolo. Angula safari a progena. Recibe modo de controllo fiso de controllo. Recibe des experienze. Salaritomado costa. Amaganye kubanje. Kwamaganye mubanje. Kwamaganye ipfapfana. Ipfapfana. Birukana ipfapfana. Birukana ipfapfana.
ndagirukanye ku bana bawe ndagirukanye ku bana bawe ndagirukanye ku bana bawe ndagirukanye mu rugo rwawe ndagirukanye ku muryango wawe wafatana wafatana solari bebenzo wafatana ndakwamaga wafatana ndakwamaga wafatana ndakwamaga wafatana ndakwamaga wafatana ndakwamaga wakwamaga ndakwamaga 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 wafatana ndagusakurisha mu bana banjye ndagusakurisha mu izina rya Yesu ndakwamaganye ku mugore wawe ndakwamaganye mu gihugu cyawe wafatana we ndakwamaganye wafatana we mu muryango wacu ndahasitira zitiriye abana banjye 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 zitiriye umuryango wanjye katika jina la Yesu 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 dama ganyama ulimuko Satani wateye Misri ulimuko Satani wateye Misri dawa maganya kwa mpango wangu kagasimba umuryango wangu kagasimba umuryango wangu dawa maganya dawa maganya dawa maganya dawa maganya isina ya Yesu umuka uyobe ungarere muruko umuka uyobe umuka uyobe bagusakurishe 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 turemye bavuze mu izina rya Yesu tugafata abana bawe tugafata abana bawe tugafata abana bawe tugafata abana bawe izina rya Yesu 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 katika jina la Yesu katika jina la Yesu katika jina la Yesu Baragasima Baragasima ahogeze hagarara aho ngaho ahogeze hagarara fata ibiganza bibiri by'umuntu umwegeranye kofera igasafa modela ibiganza bibiri by'umuntu umwegeranye Travail de changement des officiers ayi dala 4 division des hommes la ligue 4 actions de sang que la ligue ugiye kumusengera nawe gusengera umvuka ugiye kumusengera utegere gatoya ugiye kubwira Imana ngo ma icari cyo cyose n'uwari we wese Satani yakoresheje kugira ngo yanduzwe izina rye kugira ngo ahungabane mu mutima icari cyo cyose n'uwari we wese bitungurwe n'ubuhiri bitazi iyo bivuye ubuhiri bukubite buvunagure butwike bumenagure tama kintu cyose cyahagurukiye ubuzima bwe kubuhungabanya no kubabaza mpagaze mu butware bw'Imana haleluya kubitwa n'inkone y'Uwiteka wahagurukiye ubuzima bwanje n'uzabuhagurukira kubitwa mwese katika jina hazamenagurika kubitwa n'ubuhiri bw'Imana uzamenagurika Satani ubuhiri bw'Imana buzamumena umutwe kubitwa
ntazamenya iyo buturutse kwitwa mu izina rya Yesu. kandi azababara bitinde Polari guys. azarira bitinde Umuntu wese azahungabana bitinde wagize uruhare mu guhungabanya azakorwa ubuzima n'isoni bwawe. bitinde Nakwitwe. azamaramara bitinde Nakwitwe. azasabiriza Nakwitwe. bitinde Kwitwe niko natazivu. azabura iyasha bitinde Umuhiri ni hose. Akubitwe n'ubuhiri we atazi yo buvu. Akwitwe n'umuhiri atazi ubuvuzi. kubitwa hasi wambaraga z'abahayimana Umurindagiza. Kwitwa wa marogo. Umurindagiza. dayimoni wakoreshejwe funagurika funagurika Uzarize bimufasha. muzamure muzamure no kuzamure usenge no kusenge Uzo yarahagazeho. Bimuveho mu izina rya Yesu. Karise monde de contrevague. Fascimação de contrevague. Polarisema contrevizio de controle. Wasiwasi mangambo ya ngoelo. Kusema de continua ke. Trace vonde ni gambo ya groseria. Wangendo nganga la kata. Katika jina la Yesu. funagura chevre de sobela ona Wakelo gari so wangayo. la savania progenao Akorisema de contrevizio de controle. menagurizo mbaraga menagura yo maboko funagura yo maboko chechekesha yo magambo funagura mu izina rya Yesu chechekesha kwita hasi kurindagiza menagura twika senya Funagura misina. Funagura misina guys. Kore fergani datonga. Okerize ngombe angawaye la gari sefe. Kangula ngendo mtakarugani divisi. Asokasio de ventola saske visi. Katika jina la Yesu. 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 Funagura ma. Funagura ma. Funagura ma. Umuhagurukiye Yesu. Funagura. Karose vegani gato la kata. Tango la safania mbeo lenge zalia de mariegela Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bongela. Wakarize monde de contrôle. La sommet de conserver de l'Adoa. Yesu ndamusenge ye. Senyi muhaguruki. Senyi muhaguruki. Senyi muhaguruki. Senyi muhaguruki. Senyi muhaguruki. Je ne vendrai de Borga non vai andar. Trova negada la cabra de ve. Wahere gare sofa. Otaribe de monde de contrôle. Sangula da. Profenengala da o. Ostevale da. Trova negada la garmosedo. Saete costice Paula de Savani apre. Trova negada sa. Chevere de nombre Zeneva. Monde de Ratire de contrôle. CG. La Paula référence des Savani hogares apre. s'avère. Tege bege fede la Sartoi. Teatre de Targe. Katika jina Mancio la de Yesu. Varse Nombela. Katika jina la Yesu. Muhiri bw'Imana bugukubita. Nimuvuge ngo amen. Haleluya. Agiye gushiramo inanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Murahari. Mwokomera Imana amashyi kumva ko muhari. Haleluya. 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 Nanga somela garmedesa. Jina la Yesu. Nango lake asigemeda. Agiye gucuranga. Ubwira Imana ngo Mana aho ntuye. Aho ntuye. N'ahandi hose nzisanga. Nabiteguye cyangwa ntabiteguye. Haleluya. Ijuru rihagira ubutegetsi rihategeka. Izina rya Yesu. Nukuri. Birumvikanye. Yego. Haryo utuye, haryo ukora, aho uzisanga wabiteguye cyangwa utabiteguye, kure cyangwa hafi. Ijuru rihamanura ubutegetsi bwaryo hategekwe n'imbaraga z'Imana. Bwana asifiwe. Haleluya. Muzi ko Loti yamaze imyaka myinshi Sodoma harangiritse, ariko kugeza abamarayika bamusura abana be bari batarangirika. Kubera iki? Yari kumwe n'Imana. Ubutegetsi bw'Imana bwari butegetse ikirere cyaho atuye. Yego. Mureke kujagarara, ubyina uko ushoboye,
nimba unicara ujina wicaye ari kujine ubwira Imana ngo Mana tegeka aho ntuye naho nzisanga nabiteguye cyangwa ntabiteguye. Twagiye Kakari ya sobori ya to. Tango no makani ya sigenize. Llega wiranga aranyega Igitaramo cyiza ba Baresa sifu hari ahantu tuye urahibutse ibuka hari ahantu tuye Ego. hibuke neza
wo kohereza akaruru enda turuwa asifiwe bakubwiye aho wavukiye urahazi cyane ende turuwa Bwana Yesu asifiwe atukufe nimba hari igicaniro kiyacaniriye mbaraga z'Imana zikizimya zima mwese regare safelo zima izina rya Yesu Bwana Yesu asifiwe atukufe mile ugiye gutanga Halloween kubw'umubiri wawe tuzi ibyo wariye yenda n'umudamu umuturanye waguhaye ngo aguhaye bombo naho aguhaye nyakiracuru katika zamura amaboko heke uzi ibintu biri mu mubiri wawe igihugu cyose harimo leta harimo ibidukikije harimo imigezi harimo inyamaswa zimwe zica izindi zo mu rugo les animaux domestiques mbaraga zima neutraliza korariterize desovaso ikitavuga Imana umutwe mu gituza amaboko mu nda zindwa amaguru fata ubusa mbaraga zima korate faloda Elvenes hombre de Dios yera risife lengelida vira mu buzima ongera amaboko abiri gusa y'umuntu umwegeranye aya abiri y'umuntu umwegeranye mubwire ngo uri umunyamugisha uri umunyamugisha subiramo ngo uri umunyamugisha uri umunyamugisha mubwire ngo nukuri uzatsinda uzatsinda mubwire ngo yutse umutima wawe ko mu ijuru hari Imana yutse umutima wawe mu ijuru hari Imana logre defanda la nelariteti lotrestas mubwire ngo nubwo hari impamvu zo kugira ubwoba nubwo hari impamvu zo kugira ubwoba
hariho n'impamvu zo kutagira ubwoba. hari n'impamvu zo kutagira ubwoba kabisa. Nubwo hari impamvu zo gucika intege, nubwo hari impamvu zo gucika intege, hari n'izo kudacika intege. hari n'izo kudacika intege. Nubwo hari bitagenda neza, nubwo hari bitagenda neza, ibigenda neza bikwemera icyizere ko n'ibindi bizagenda neza. ibigenda neza bikwemera icyizere ko n'ibindi bizagenda. Munyeganyeze uvuge ngo ya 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 ya. Sharara de nofe. Garidino bezoka forganizo. Ambuola safao. Garidino kafu fogani. Fikre deseje. Malarideni chego safanga nongawa la garvayo. Wambaye isume. Kaze. Mote. Kostike madegos. Wambaye ikintu cy'isume kikubaho. Iyo ugiye kuja mu kintu cy'agaciro uzurwara. Iyo ufashe umwanzuro wo kuja mu kintu cyiza uzurwara. Matoza genia. Tipolo gene. Samtarara fege ningandala ka. Tuwaye logasi fege. Mubwire ngo ntuzakenyuka. Tuzakenyuka uzarama. Shangirieni bwana. Vanga vanga. Mubwire ngo uzarama. Uzarama. Iyo ni ya kabiri. Gatatu uzarama. Uzarama. Kane uzarama. Uzarama. Gatanu uzarama. Uzarama. Gatandatu uzarama. Uzarama. Karindwi uzarama. Uzarama. Kela. Zao pe. Wimurekura. Wimurekura. Pima. Vonga sobole ata. Ni zawadi gani? Vegere de nombre Elogerizo de Zakiroka. Moteur de Zanklo gani fe. Enfer. Pima. Enfer. Pima, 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 pima. Mubwire ngo iyo misozi wuriye mu buzima. Iyo misozi wuriye mu buzima. Ntabwo abana bawe bazayurira. Ntabwo abana bawe bazayurira. Hallelujah. Nukuri. Tepe. Deje. Watogenia. Kila sinfolai. Waine serbe Mwanda, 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 mwanda. Wanga ya mazingira ya Bunga bunga ndakati Lettre mateo. de changement des enclos. Molaritile de vadi loga. Entourage des forces. Calariferitike. Afise de veriere fone. Sofelaritere de tansifago. Wala safani ya bro. Wari arigo ningamsaro karigeri ferie. Mubwire ngo nubwo iryo joro ryabaye rirerire burakeye. Nukisoro ryabaye rirerire burakeye. Yego. Givara de nombre la za. Molarinoke savoga ningamlaro gare. Sikare de vone. Sararivene de zumala kravego. Daula vani ya bro. Daula rivenize de zovagero. Mubwire ngo Imana iremye impamvu zituma umutima wawe unezerwa. Imana iremye impamvu zituma umutima wawe unezerwa. Yego. Nukuri. Toe la trastifique sole vai. Des changements de l'arrière. De faire de nombre Sénégal. Pira tiko felo ruatere natire. Je faire de nombre Sénégal. Vangila kilte de zovago la gari. Profane mandala ya. Wasi mangambo yangada kose vege ningalo Profane gari. mandela carte. La retrete fokiste gombe la ngeno. Tongera ganda. Mubwire ngo inkono y'ibigeragezo ntizongera kuguteka uko yiboneye. Inkono y'ibigeragezo ntizongera kuguteka uko yiboneye. Sabe ebo ina dope. Wange. Hari ibintu Imana ihayikora. Hakika. Mureke kuranga. Mwizina la Yesu. Bonge la nganda. Son qui Takis. effort de la voix. Sohoka. Volume ya Valandre de zogari deni. Ozafani ya mbele. Shamulanga roga ni ngambo ya kati. Kiniza. Wanda wanda. Nokasede zovega riga. Aona secret Profane etondi. mandela Mwangi na ngambo la karsa figo ni ngambo ya zoa. Vela ina ngambo la karsa. Kai. Koita ova. Mubwire ngo tuza. Tuza. Humura. Humura. Tuza. Tuza. Humura. Humura. Komera. Komera. Shira ubwoba. Shira ubwoba. Shira impumu. Shira impumu. Ufite imana. Ufite imana. Urakomeye. Urakomeye. Kuko ufite imana. Kuko ufite imana. Urakomeye. Urakomeye. Hari icyo wavuganye n'Imana. Hari icyo wavuganye n'Imana. Urakomeye. Urakomeye. Kuko wasenze. Kuko wasenze. Urakomeye. Urakomeye. Uri umunyamasezerano. Uri umunyamasezerano. Urashinganye. Urashinganye. Ujana amahoro y'Imana.